Ami ta Gerrit Schotte. Laga nos tur ta di akuerdo ku un kos, nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nuebor pa diesor, tur djaweps di ochor pa nuebor i tur djasabra di ochor pa nuebor di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel. Un mihó Kòrsou ta posibel. Oyentenan bon dia, un felis djasabra pa kada un di bosnan i danki pa e awa awe atrobe djasabra 14 di mart permití nos drenta den bosnan kas pa asina informá bosnan i tene bosnan na altura di lo último ku tin den mundo polítiko. Esaki ta bo programa Un Mihó Kòrsou Ta Posibel. Awe bo sirbidornan Citrey van Heydoorn huntu ku kolega Shurder Elisabeth ta akinan pa interkambiá pa informá bo manera bo mester wòrdu informá. I naturalmente bo por a tende promé ku nos a drenta bo por a tende nos propaganda di nos fundraising. Nos ta akinan awe atrobe manera tur djasabra. Nos ta aki for di nuebor i mainta te un or di merdia pa asina bo tambe por probechá yega akinan kumpra bo lòt. Duna bo mes e oportunidat, malkriá bo mes ku bo por tin chèns di gana un di nos dos outonan Gremarka Great Wall di aña 2015. Manera ya bo sa, promé premio ta un Volex C30, un outo sedan blanku masha bunita mes. Nan ta pará pa kasualidat awor aki aki dilanti di nos sede. Bo por yega, mira nan, ranka bo lòt. Ainda bo ta na tempu, ainda bo por Bin, bin buska e number ku ta esun ku abo ta kere, un number ku bo tunga vast, un number ku bo tunga e briyechi òf kualke otro sorteo ku bo tunga, bo por yega kinan ainda pa bo ranka e number ei, no warda te na ultimo momento, pasobra temper na ultimo momento ora bo yega por ta otro lanke, anto ora bo ta lamentá. Nos ta kinan, hendenan ya ta drentando serka nos kinan, ke men yega bo tambe, pa asina bo tambe por partisipá den e sorteo aki. I naturalmente nos special antei pa ku e fundraising aki, ora bo kumpra kuater lòt en bes di bo paga 20 florin, bo ta paga solamente 15 florin. Na momento ku bo kumpra shete lòt, na en bes di bo paga 35 florin, nos ta regalá bo pa 25 florin. I na momento ku bo kumpra 10 lòt, en bes di bo paga 50 florin, bo ta paga 35 florin. Dos outo manera mi a bisa e segundo premio ta un mini SUV M4, esaki tambe di aña 2015. Tur dos outo ta para nechi dilanti porta di nos sede awor aki. Bo ta riba kaya, bo ta kore ta hasiendo bo komprasnan, bo ta hasiendo kualke diligensia. Yega serka nos akinan ku plaser, nos ta ei pa sirbi bo i manera nos a bisa semper, nos mayor deseo ta pa e outonan aki den e promé sorteonan tur dos bai, pa asina nos por ta sinti nos orguyoso ku nos a bolbe abri un aña nobo siendo dos famia felis. Shurder, bon dia, bon bini. Sí, kolega, un felis meinta pa bo, un felis meinta tambe na nos oyentenan ku konfiansa tur djasabra meinta ta sinta na ora pa skucha nos programa Un Miyon Kòrsou Ta Posibel i mi ta kere trobe manera semper nos ta duna e konfiansa dus MFK ku e lòtnan t'ei, e outonan t'ei, ke men ta un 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 situashon hopi positivo nos pueblo di Kòrsou, anto mi ta kere manera bo mes ta bisa ora aki, awe ta e dia ku bo por ranka e number di viktoria. Korekto. P'esei, manera mi a bisa un bia mas, nos ta kinan awe nos t'ei, nos sede a abri for di nuebe ora i mainta i nos ta keda kinan te un or pa asina duna brinda abo e posibilidat pa bo tambe por yega kinan ranka bo lòt. Aña pasá nos a entregá sinku outo, sinku outo bai E aña aki no ta sinku, pero e aña aki ta bai ta shete. E men di, I akinan pa bo wak si abo por ta e promé ku ta bai hiba un di e dos outonan aki e aña aki. Mesora tambe mi ke rekordá bosan, si bo no alkansá yega akinan awe, Mañan ku Dios ke tambe, for di dies ora i mainta, nos ta na Palo Blanco, enfrente di e pòmpi gasolin di Vandis i nèt na e benta di Real Deal kaminda nan ta bende fruta i bèrdura aya na Palo Blanco. Dus si bo no alkansá awe, Nos ta enanan mañan, kaminda tambe bo por pasa, ranka bo lòtnan. Nos ta enanan, manera mi a bisa kaba, for di dies or di mainta nos ta enan ta spera riba bo pa asina bo por ranka bo number ganador i pa bo ta partisipante den e sorteo aki. Awe un djasabra, hopi awaseru, un un wer dushi, pero un fin di siman tambe ku ta sera ku basta were were, Shurda. Sigur, sigur. Sigur, sigur. Mi ta bisa bo, ami mi no mi no a mira nunka un nivel asina aki den historia di Kòrsou. Nunka mi no a mira e kos aki. Tur biaha ta tin hopi turbulento den un den un gobièrnu, pero esaki Esaki di remate. Pa mi bai mesora na mi lider, mesora señor Gerrit Schotte, ta bo ta mira un diferencia cu ami a constata cu e lider di MFK nunca ami a mira cu no a bati, despensa pueblo cu mi ta usa e palabra aki, bati lenga discuti asina tanto. Nunca mi mira nos lider Gerrit Schotte haci e asunto ey. Un cos ke tin increibel, trapa bay, trapa tera, habri tera, sigui. E cos ey mi a mira den nos lider. Anto mi ta kere pueblo di Corsou tin cu tuma e curashi anto drenta na sede di MFK, no huzga eyfonan, drenta anto Informá, buska pa bo mes kiko MFK tin pa duna bo pa futuro di Kòrsou. T'esei mi ta kere bo di. No tene kuenta ku ta di kua partido bo ta, ta bo ta disidí ki bo ta hasi, kua kambio bo ta bai e aña, otro aña ku Dios ke, 2016, drenta sede di MFK, anto Bo ta haña e atministratie i hendenan ku ta dirigí bo splika bo kiko MFK tin di ofresé pa futuro di Kòrsou. Sí. Bon, esei ta un bèrdat. Nos lider polítiko a opta pa pa hasi su trabou for di nos sede. Ke men di manera short ta bisa pueblo, si bo kier Kombersá kuné, semper bo por yega kinanan i nos ta tin hendenan kinan ku ta kanalisá esei i bo ta den kombersashon kuné i mi ta sigur ku mesora lo bo sinti e diferensia entre un polítiko i un persona ku haña un puesto regalá. Sí, ta un diferensia masha grandi mes. Sí. Sí. Dus bo por mira kosnan ku a sosodé e siman aki ta ta Eigenlijk kosnan sin ku no ta nesesario. Komunikando, tratando hende hustu por a evitá tur e lokenan ku a pasa e siman aki i esunnan ku ainda tin ku sigui a konsekuensia di un fundashon nobo ku a wòrdu lantá pa pa manehá deporte, anto tratando di pone e fundashon bieu, direktiva di e fundashon bieu, den un posishon, un posishon difísil pa nan na momento ku nan a skohe pa boluntariamente duna gobièrnu un man den Sedreko. No ta hustu loke ta susediendo ku e personanan aki, pasobra nos tur ta ser humano i no tin pakiko di trata asina aki ku hende. Sigur si. Lokual ku mi a konstatá den e siman aki hopi djaserka ku nos a krese bira grandi na kurpa, pero madures ta hopi, nos ta laga hopi di deseá, sigur na esunnan ku tin ku dirigí e pais. Anto e parti dominio tambe ta un parti ku e gobièrnu aki ta haña un dekonvoldoende dikon pa motibu ku Bo ta den un kushina ku tin hopi kandela, anto bo mester por dominá bo mes tambe. Bo mester por realisá di den kua posishon bo ta tambe i ku ta abo so bo ta representá. Bo ta representá pueblo kompleto. I bo tin ku komprendé tambe tur lokual ku bo ta hasi uso di dje, ku ta bo credit card, ku ta bo outo, ku tur lokual e edifisio ta di pueblo e ta. Ke men e poder ku bo tin ta un poder temporal ku bo tin ku hasi. bon uso di dje na bienestar di e pueblo. Anto si bo tuma un posishon di diktadura ta nifiká ku ta duna un ta duna un un posishon ku bo ta mas pa abo ku bo hendenan rònt di bo, anto e pueblo mes ku a naba e mandato no ta keda atras. Anto es kos ta un kos masha tristu mes sosa. I banda di dje tambe bo ta haña ku ami lokual ku m'a konstatá ku fe manera un mama ku un tata tin un problema den matrimonio sin tene kuenta ku e yunan. Anto ora nan kere ku ta e mama òf e tata ta hasi daño loke ata e yunan ta sufri. Den e situashon ei nos ta awor aki, un bashamentu di un mondi abou pa buska un feneta. Anto e tristu ku ta ku tur deportista, esunnan riba nivel, esunnan ku tin ku ta desaroyando, esunnan ku tin ku bin, esunnan ku tin ku para wak tambe ku pa pensa ku ta den e mundu di deporte ei mi tin ku bai buska mi futuro, si òf no tambe ta duda. Paso si ta asina aki bo ta deal ku hendenan ku tin un talento natural pa deporte, anto e desishon aki tin ku wòrdu tumá pa motibu ku bo tin konflikto ku un persona, anto mi ta kere asina aki bo tin ku bai bèk na bo mes edukashon, mi ta kere. Korekto. I nos pais ultimo añanan aki ta sumamente eksitoso pa chikitu ku nos ta, nos ta sumamente eksitoso riba tereno deportivo. Si bo mira vooral den beisbòl kon nos muchanan ta desaroyando, nan ta yegando e nivel mas altu. Anto den beisbòl no ta fásil manera bo ta kere ku bo ta kana yega e nivelnan mas altu ei. E ta un trabou duru, e ta aparte di trabou duru e ta talento tambe, esei ta nifiká ku nos pais tin talento i e E set di vengansa aki lo bai tin repercusion riba exito di nos hobennan. Anto no papia mes di e e decepcion cu e hobennan ke lo ta sintiendo na e momentonan aki ora nan mira cu den nan entusiasmo, den nan gana pa haci deporte, hende grandi ta priva nan di esaki. Ke men di Mi sa ku nos kolega, nos kolega parlamentario Pek Pisas a saka un komunikado kaba over di e asuntu aki, kaminda ta bisa ku ta hungando politika di abestruz ku deporte, pero ta keda mi sumamente sorprendí mi ta keda ku mi no ta mira parlamentarionan otro sali i hasi un statement kla den e situashon aki. Pasobra deporte ku edukashon ta dos dos kos ku mester kana paralelo. Esun mester kubri e otro. Dus bo no por ta perhudiká muchanan stroba nan di hasi deporte, stroba nan di desaroyá djis pa motibu ku mester tuma vengansa, djis pa motibu ku pasobra mi no gusta bo mi tin ku kita abo anto no ta importá mi Ki konsekuensia esaki tin pa otronan? Ta un inhustisia, ta un abuso kontra di e muchanan aki i mi ta spera, mi ta spera ku djaluna nos por habri korant i haña reakshon di parlamentarionan ku ta sosteniendo e gobièrnu aki ku e loke ta pasando aki ta algu korekto, ku ta dje forma aki nos mester trata ku nos hubentut, ku ta dje forma aki nos mester trata ku esunnan ku mañan ku Dios ke tin ku bin tuma rienda di e pais aki over. Te esaki ta e voorbeeldnan ku nos ke duna nan, ta asina ki nos ke pa nan tambe bin maneha e pais aki mañan ku Dios ke. Sí, ta bo ta bo ta dal e kla e Martin e e klabu riba su kabes, pero mi ke pega na bo tras tambe ta ku tristu, tristu ta ku wak ami no ta boga i mi no ta para pa basha nun gobièrnu bou. Niun gobièrnu bou pasobra atrobe bo basha un gobièrnu bou bo ta perhudiká pueblo. Pero manera bo bisa ora te un no tin un hende no den staten paso ora bo mira bon ta nos lider ta nos lider ke tu bai ta trese e desventahanan ku pueblo ta partisipá den dje no huntu ku otro parlamentario di MFK tambe pero. E mion oposishon a pa ami den historia bibu ta esun ku nos tin anto un parti grandi di MFK. Un parti grandi ta di MFK. Anto si e pueblo ei keda den su pensamentunan di engaño di otronan i tuma un desishon di bo mes di bisa mi no ta obligá di kere niun hende, mi ta obligá di sigui lokual ku ami ta kere den dje, anto Mi lider ta sintá den Staten ku e dokumentunan su dilanti. Korekto. Ke men ta nifiká ku ta un bèrdat e ta papia. Sí. Ke men tur lokual ku nan bisa bo ya bandanan ku boka, bo tin ku komprondé ta esun ku tin e pruebanan den su man, ta esei bo tin ku kere. Sí. Pasobra nos lider ta dokumentá i ta kada un palabra, ta danki Dios ta lèter. E ta tin documento di letternan, pero cada un un frase ke trese dilanti e lesa su man den stato señor presidente ata e documentonan aki. Un tamba inventa nan, ke men ta un berdad. Anto lokual ku mi ke splika ta e bul e kaimentu for di laira bin kai den un posishon ta meskos ku nos lider yama mi bisa mi shorder awe abo ta lider di MFK. Bon ta komprondé ta un porkaria mi ta besi. No, no, no. Bon ta komprondé mi mester tin un un prinsipio pa bisa mi lider, bo sa mi ta apresiá e petishon, pero mi no tin e e kalidat pa man pa pa guia e barku aki. Korekto. Anto esei ta un prinsipio. Anto esei no ta pasando na Kòrsou, pasobra si nan bisa bo asina ki bai serka Dios aki na Kòrsou, bo no ta bisa nan mi por, nan ta kuminsá buska e tráfiko hon pa yega serka Dios. Anto esei ta un kos tristu ku ta pasando. E hendenan akinanan ta hendenan ku por ta ku no a pasa ni den pafó di un vèlt pa komprondé ku un deportista ta sinti. Anto tristu ta ku Ya, e forsa di unidat no ta ei di e deportistanan pa himba un manifestashon. Wara si nos tin ku lubida, nos tin ku lubida si nos nos lòtnan ta sigui si paso mi ta mirando mi por si mi por wak sport, mi por defende sport si pero mi tin ku defende e lòtnan tambe pa mi tino no kita. No, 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 nan ta ei, nan ta ei, oyentenan. Nos ta aki, manera mi a bisa caba, nos ta ei fo'i nuebe ora minta nos ta ei y nos ta ei te un ora y merdia. Bo por yega ranca bo lot dia nuebe di april proximo, dos auto. Dos auto aña 2005. Si bo ta corda antes bo ta cumpra un auto anto bo ta daña wiel di staal bay dje, pero esunnan di MFK aki manera hulandes ta bin alles in kleur gespoten. Bumper, e e e e e spilnan pafó, bo ta un par mekrim, tur kaminda un shèl bunita, mi ke men paden tambe, bo sa kima gosa di esun promé e ta esun ta di aña pasá, ora bo bèk bo no por dal mas ni bo outo den un palu, pasobra e sistema aki ku nos lider skohe p'e p'e e pueblo por gana un outo di kalidat ta ora bo bèk bo ta e ta zona patras ei Pip, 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 ke men bo por bai kas ta wowo sera. Sí. Ta un kos úniko. I, i, i e grei ta no pa sinku florin, no. Pa sinku florin so so bo tin chèns di gana, bo tin chèns di ta ganador di un di e dos outonan aki. Ke men di, manera e promo ta bisa, hera michi ku e meme. Ke men di si bo no gana e promé premio, ainda bo lòt ta partisipá pa sinku florin pa e di dos premio. Ke men di sinku florin, señores, damas, bo tin chèns di partisipá dos bia, promé i segundo premio. Anto esaki, esaki laga nos bisa bon ku hopi bia tin lòt den nos pais Kòrsou akinanan, pero ta pa ganashi. Esaki ta un frontraising pa nos sigui ku e proyekto di reforma. Korekto. Esei ta e esei ta e e e mindset, esensia di e frontraising aki. Ke men shownan pueblo di Kòrsou esaki no ta un asuntu di ganashi, pero fe dje si ta kita kos pa e deporte pa e hóbennan, plus tambe pa e muchanan kaminda tin sierto mandatarionan ku no ta tene kuenta ku mucha chikí un por himba su mes defensa. Anto MFK ta kita un pida for dje fundraising anto duna esun ku tin nesesidat di dje. Ta p'esei awe djasabra no tene bèrgwensa. Kita bo orguyo, no importá pasobra ta bo sèn pa traha p'e, pasa na sede di MFK. No, un tempo ta ta ke miraba drenta tampoco, paso ta bo sen. Sinku florin drenta, ranka bo lèt, riba un trankil, paso akinanan nos ta apresia bo meskos ku mi ke men kualke edifisio, kantor di gobièrnu. Wak, ta bo, ta nos so ta ofresé, atrobe kreatividat, pensando otro, buskando solushonnan, dia, danki, danki, si, buskando solushonnan mas práktiko pa yega na fondo naturalmente, pero tambe pa pa hasi e aña aki shete famia felis. Anto esei ta MFK. So mi ta ta kòrda kada bes ta den komienso ta un lòt ta tin un hende ta gana tur hende tin ku bringa pa un outo. Ke mi aña kita shete outo. E aña kita shete outo tin ke mi a subi hasi shete famia felis i tur esaki danki tambe na e e koperashon di Star Motors naturalmente ku ku ta buta e outonan aki disponibel i E marka Great Wall ku ultimamente ta drentando hopi fuerte riba merkado na Kòrsou aki ta un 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 marka tremendo ku e outonan mi ta kere esaki ta. Nan tin piesa pa nan tambe. Tin piesa di nan. Si bo mira tambe den Latino Amerika aki e outo ta drentando no solamente na Surnam, Colombia, bo mira Barranquilla, bo mira Medellin, Great Wall ta koriendo Tur kaminda ke mendi e ta loke nan ta bisa un fast growing marka di outo ku ku ami ta rekomendá be aparte di e lot mi ta rekomendá bo bo mes yega na Star Motors einan tira un bista i wak kon great e outonan aki ta. Pero promé ku bo bai Star Motors nos ta akinan te un ora i merdia Bo por yega serka nos, aki for tambe outonan ta, nos no ta bendedor si di outo, pero bo por mira nan pa bo haña un bista kon bunito e outonan ta, anto asina bo ta kumpra bo lòt i djaluna bo por bai Star Motors i wak e outonan aki tambe si ta kumpra mes bo ke kumpra un, pero purba bo chèns akinan pasobra bo no sa nunka ki dia ta bo dia. Sí, bo sa ki ta importante tambe den un siguiente programa ta ku bo tin ku mester wak tambe kon Economico tambe e auto ki ta. Tambe ta pueblo cu tin gana di gana un auto asina aki ke sa tambe. Enton mi ta kere den e siguiente programa tin cu haci mas informacion pasobra e auto aki e ta parce mi un auto economico, e ta zuinig, anto su mantencion tambe ta cos cu pueblo nendenan ta wak. Anto ta un parti masha importante tambe ora bo tin autonan nobo asina 2015 pa Un ta e koloso ku e 2015 so ta importante. Si no, pero awendia tramento di auto bira meskos ku tramento di computer. Si. Si bo mira kasi tur computer ku bo kumpra tin un procesador Intel aden. Exactamente. Dus meskos ta pasa ku auto. E autonan aki ta bin ku motor di Toyota den nan, paso ya Toyota, si, ya Toyota realisa ku nan mester ekspandé nan merkado, dus nan no por keda solamente traha motor pa nan autonan so. Anto e ora ei nan ta bai, nan a kuminsá ta bende nan mes mas den merkado i simplemente abo ta traha e body di bo auto na e forma ku abo ta haña bunita, anto bo ta kumpra Bo motor seka Toyota y bo ta hinca den e auto. Dus nan ta aki, señores, un bia mas. Te honor nos t'ey. Yega, tur dos ta parker aki dilanti nan. Y mañan cu Dios ke, corda tambe for di dies or di mainta te tres or di e tardi, nos ta na Palo Blanco, dilanti di Vandy's na Palo Blanco y riba e tereno di Real Deal kaminda nan ta bende fruta i berdura na preisnan barata pa asina abo por probechá ke mañan di mañan bo tin double header, bo ta yega serka nos, bo ta ranka bo lòt di sinku florin ku chèns di gana dos outo i bo ta drenta tambe na Real Deal i kumpra bo fruta i berduranan i si bo ke mas informashon dje outonan aki si bo ta interesá bo ta Pasa djaluna na Star Motors tambe, nos amigo Amos ta einan, e ta duna bo tur, tur, tur informacion. Kimen awe bo ta, awe bo ta pasa na sede y djadumingo ke men si bo drenta supermarket bo no a logra pa un honor, djadumingo mañan bo ta na Palo Blanco. Nos ta na Palo Blanco si, pa, pa asina, manera nos slogan semper a bin ta bisa, no nos ke ta mas cerca di bo, anto p'esey Tur djadumingu, awor aki te di nuebe di aprel, tur djadumingu lo nos ta na un punto strategico pa asina nos duna abo, oyente, e oportunidad di por yega cumpra bo lot. Pasobra atrobe Esaki nos ta hasiel pa abo. Naturalmente manera mi a bisa nos ta saka algu dje pa fundraising pa nos operashon, pero henter e e e pensamentu tras dje lòt aki ta na promé lugá pa den tempunan difísil ku nos ta biba den, purba al ménos di hasi shete famia felis. Aña pasá nos ta hasi sinku, e aña aki nos ta hasi shete. I no keda sorprendí ku otro aña e bira dies òf diesdos. Ta un fushon astronómiko grandi. Sí. Sigur, sigur. Sí, lokual ku mi kier a remarká tambe, pasobra nos ta ta riba e tópiko di deporte aworat, mi ta kere nos a amplia tòg basta riba dje, anto mi ta kere tambe nos un ta pa bati e parti di mandatario pasobra tin sierto kosnan ku a pasa ku ku klaridat den dia ku mi ta kere ku e no ta akseptabel e lokual ku a sosodé e siman ku a kaba ei. Ke men ami ta hasi un petishon na kualke famia, miembro di famia òf den Staten mes no, un hende mester yega na nos mandatarionan splika nan, tende, bin bei. Bin bay madura maske ta nalatigheid ta grandi aki no cuminsa e lastu aña cu bo tin aki na nan un aña y mey pa goberna maske ta pidi ey bo por haciel e bon pa e pueblo no tuma madurez di man no saca cara y sali na bienestar di pueblo pueblo mester tin cuater aña derecho riba un gobernacion. Awor ki pueblo tin apenas un aña mas, apenas un aña, pa nan por haña e nos tambe nos tambe esei kruimel. Pasobra te bo ke tuma un desishon pa pueblo ki nan haña bolto. Ke men tur e problemanan aki ta perhudiká e pueblo. Anto mi ta kere esaki ta un punto, un yamada na tur esunnan den gobièrnu pa yega na un solushon pa paga e kandela di destrukshon ku tin den deporte. Lokual ku mi kier remarká ta tambe ta e parti di pampers. Korekto. Ta algu inkreibel. Un hende grandi a traha duru semper i konsiente ke ta bira grandi pa semper, bin pa semper, anto ku un garantia ke ta spar awe, anto ora e bira su sesenta, setenta aña e por lanta su sèn aban, anto ora e bira setenta aña sèn t'ei. Bon, mi ta kere e e parti ei. Danki na Lokual ku mi ke splika ta, awor a bira setenta aña e pampers no t'ei. Korekto. E e Mi ta kere presion sigur ku nos miembronan di nos frakshon den Staten a buta a pone ku e titular di Salubridat a yeta drai bek e desishon aki. Anto nos mester ta orguyoso djesei ku ku mesora nos ta sali i papia ku nan mustra riba e konsekuensianan. Shorley mi ta kere ba tok'el i e ta realidat. Nos no por sigui ultrahá nos grandinan mas. Mi ta kere durante último tres añanan aki e hendenan aki a haña hopi gòlpi, hopi gòlpi dje gobièrnu aki, nos penshonadonan, anto nos no por sigui ultrahá nan mas pasobra Na e edat aki bo ta drenta e e e fase bisa mas kritiko di bo bida. Esun mas ke otro, esun menos ke otro. Pero de facto bo ta mira esei estudionan ta mustra bo ku un hende ora e subi su sesenta aña ku bo ta bai ku bo penshun, hopi hende ta ta bai ku plaser despues di a traha tantu aña duru, pero tambe bo mester realisa ku bo ta drenta e momento kaminda bo ta mira e personanan aki nan gastunan mediko ta subi mas ku loke e tabata ta. I ta realidatnan ta ke men ta prosesonan ku ku Todopoderoso buta den e manera ku e ke pa nos bidanan kana. Dus nos mester biba ku esei ke realidat ei. Anto si riba sesenta aña bo sa ku e personanan aki nan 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 gastunan mediko Tur loke ta ta rondó di nan ta bira mas karo pa nan, pasobra naturalmente ora bo bai ku penshun tambe bo bo entrada ta baha i awor aki ku hopi kaminda bai e middelloon ei bo bo entrada ta baha drastikamente. Kamendi bo tin ku bai adaptá hopi den bo bida pa bo por drei finansieramente. Anto si riba esei un gobièrnu ta keda buta preshon riba bo finansieramente komo un penshonado, Mi ta kere aparte di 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 e psicologicamente ke esaki lo traha ku bo, e ta traha ku bo salud tambe. Pasobra mas preocupacion bo tin, Mas daño esei ta hasi na bo salú. Pasobra konstantemente bo mester pensa, kon mi ta bai saka mi kurpa atrobe e luna aki for di tur e kosnan ku mi tin? Anto ku e tiki entradanan ku bo ta haña ora bo bai ku penshun. Dus atrobe mi ke pidi nos nos gobièrnu ku ta man na kurason, por fabor, djawor aki te ora bo san tei nan sintá komo gobièrnu, laga e penshonadonan na pas un ratu. Sigur sigur. Sey mi ke hasi un korekshon chikitu kaminda bo a remarká un rat ku gobièrnu e minister di salubridat a bòltu e desishon. Anto mi ta kere ku e desishon ta bòltu a wòrdu di bòltu di un kuart i wòrdu di bòltu kompleto pa motibu ku mi tin konosí konosínan ku ta traha den e mundu di botika ta splika tende no nada no a pasa. Pasobra minister a grita cosas na radio, pero tur boticario no a haña un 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 decision riba papel di minister ke cosa ki a cambia. Ke men ke ta pasando? Awor aki tin buscamento di pampersnan di menos calidad pa motibu e periodo di transicion di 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 pa pa yega na e decision mes no ta bezig na e momentonan aki. Ke men locual cu a pasa cu E e grandinan ta den un problema serio pasobra awor e kos a bira ku ta SVB ta disidí awor, despensa pa e vokabulario, pero ta SVB ta disidí awor ki ora mi mama tin orina, ku ta tres bia òf ta dos bia òf ta sinku bia pa dia. Esei ta nan nos a yega. SVB ta disidí awor ta ki di ora e grandinan ta bai wc, anto ki ora nan ta hasi nan shushi. No, ku ta e kantidat aki bo por haña. Awor, ban di dje, e hende ku ta bai ku penshon tambe a bira seis shete. Ke bo tin ku bo ta chika e grandi uiterste, ma tantu ku ta posibel, anto ora e kere ke ta haña un kuido. Pa motibu ku e ta bira grandi, anto e mester e kuido, no? Anto esei tambe un siensia nobo den un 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 departamento di salubridat ta disidí en bes di haña nobenta pampers nan ta bira sesenta awor. Pasobra ta nifiká awor bo ta bai disidí awor ku un grandi tin maki oriná un bia pa dia. Anto esei ta un kos tristu. Anto mi ta sinta puntra mi mes, no? E hende, manera bo mes a bisa hoy, no tin, mi ta pidi clemencia pa esun ta pensa e cos ey, e decision ey, el a lubida cu e tambe ta bin bira grandi despues of e no tin wela cu tan wela cu e ta mira e situacion ta reina. Bo por laga e mishi cu tanto cos, bay mishi cu un pampers di un hende grandi cu ta sumamente importante. Korekto. No, pero okey, mi ta kier sa si mi ta kere nos koleganan parlamentario den siman aki lo bai lo bai tras di e esaki atrobe, bai wak si en bèrdat e desishon ei no a wòrdu di drei bèk kompletamente i si esei no ta e kaso, Pueblo di Kòrsou, nos grandinan bo san por ta sigur ku MFK lo sali dilanti i denunsiá esaki i eksigí pa e desishon wòrdu di drei bèk manera a ser bisá ku lo hasi. Pasobra, manera mi a bisa, nos grandinan mester di un luf awor si. No por sigui gòlpia nan dje forma ku a bin ta gòlpia nan aki. Anto mi ta kere tambe, señor Cedreit, ta asina ki ta tambe Yunan di e hende grandinan, no famia, no sinta wak, manifestá, sali. Pasobra mi tambe tin mi pensamentunan pa ku e e pensamentu aki, pero no sinta warda desishon. Ta pa motibu ku pueblo no ta lanta i ta defendé e pampers aki, e kosnan aki ta sosodé. Anto danki Dios nos frakshon di MFK ta keda, keda, keda resistí riba e punto aki. Sigur nos lider ta kos kuma mir'é i tende lastu ei ta pretendé ku e desishon aki ta un desishon mi ke men sin pia sin kabes, anto ta falta di rèspèt ku un un departamento oya bandanan ta tuma un desishon riba minister. Korekto. Ta nifiká ku ta parse ku Bo ta na bida si, pero e me bon tei. Anto mi ta comprende pide. Anto e ora ei nos lider tin cu sali defende e ora ei tanto como minister, tanto como e departamento, tanto pueblo. Y esey ta un berdad. Pueblo di Corsou, grandinan tur djasabra, tur djaweps, tur. Djaweps ta, no? Djaweps ku djasabra, no? Tende un miyon Kòrsou ta posibel. Djamars, djaweps i djasabra. I djasabra. Un Kòrsou, un miyon Kòrsou ta posibel kaminda nos lider Gerrit Schotte ta defendé e pampers ei. E pampers ei, no? Ku ta, ku por manta bo un par di aña mas di bida. Pasobra kada un dia un un miembro di famia por partisipá ku su grandinan ta un dia. Korekto. Anto ta p'esei mi ta bo tin ku skucha e bèrdat ku nos lider Gerrit Schotte ta trese dilanti. Anto si bo tin ku kambia di koló di partido, abo ta disidí esun ku ta sali na bo defensa. Hamas i nunka mi por ta esun ku no ta defendé mi. Yega na sede di MFK, informá kinan tin ta ofresé Abo, ora bo vota, anto abo ta disidí ku bo ta bira miembro di MFK, sí òf nò. Sí, henter nos filosofia, henter nos forma ku nos ta mira e kosnan ei, nos bo presentá kinan bèrdat nos por spliká be, anto bo mes por husga pa bo mes pa ken bo ta skohe. Pero no nos forma di mira e kosnan, nos forma di hasi e kosnan, eseinan ya nos tin nan bon definí i simplemente bo ta yega kinanan I nos ta sinta ku bo, nos ta splika bo kualke pregunta ku bo tin nos por kontestá bo pa asina bo ta bon informá i bo sa pakiko e organisashon polítiko aki ta para p'e. Oyentenan un bia mas, nos ta akinanan, nos ta akinan ku nos dos outonan parker nètjes aki dilanti di nos di nos sede. Mente esunnan ku ta konektá na Facebook tambe, nos ke pidi bosan, nos tin e propaganda tambe riba Facebook awor aki, El a caba wòrdu di post algun rato pasá, anto bo por wak esaki, bo ta buska riba Facebook Gerrit Schotte i bo ta mira e video di e propaganda di e outonan aki kaminda bo ta mira e outonan tambe i asina bo mes por haña un bista ku pa sinku florin bo tin chèns di Bai ku kalidat ku dos outo di aña 2015 e promé premio un Volix C 30 di marka Great Wall di Star Motors. Ke men di ta un outo sedan, bunito outo, blanku, su spotlightnan, power window, automatic, E tin CD. Cuanto speed e tin dje? Automatic ta di cuater speed. Anto tur ta automatic? Si. E M cuater ta standard, esey si ta standard. Cu ta backup sensor, ora bo ta back manera bo ta bisa ey, e auto ta avisa bo, si, e auto ta avisa bo ora bo ta aproximando sea otro auto patras of whatever, pero nechi auto, bo tin cu probecha e oportunidad aki pasobra E aña aki ta tres bia nos ta bai tin lot. Ta bai tin tres. Tur hende ta den. Sí. E men di probechá dje sinku florin aki, manera bo bisa un special anda metei, pa kuater lot en bes di paga binti florin bo ta paga dje sinku, pa shete lot en bes di paga 35 florin bo ta paga 25 i pa dies lot en bes di bo paga sinkuenta florin bo ta paga 35 florin i nuebe di aprel Abo por ta doño di un di e dos outonan aki i ken no sa ku por ta suerto ta kompañá bo ku ta bo por tin tur dos e numbernan ganadó. Dus ainda ta trempan, yega kinanan pa bo ranka bo lòtnan. Nos ta keda wardá bo te honor, nos programa mes ta kaba djes honor, pero nos ta akinan te honor spesial pa sirbi abo, pueblo di Kòrsou. Nos hendenan ta drentando, saliendo pa ranka nan lòt akinan. Bo tambe ta bon bini i kòrda ku mañan mainta nos ta ei na Palu Blanku, ayanan schuin dilanti di pòmpi gasolin di Vandis, riba e plenchi grandi nèt na Real Deal einan kaminda ta bende fruta i bèrdura. Yega bo tambe einan, si bo no alkansá awe, einan tambe nos koleganan ta ei mañan for di dies or te tres or pa sirbi bo i e outonan tambe ta bai te einanan, dus bo por mira nan, bo por admirá nan i pa bo mira ku MFK pa sinku florin e ta duna bo outonan di kalidat, Shurder. Sí, un kos mi kier a rekrama, remarká ta historia prueba esei ku nos pueblo di Kòrsou ta gusta tambe e lastu momento, no? Pero nos tin prueba dje esei Di esunnan ka gana den pasado ta hendenan ka bin trempan. Korekto. Bin trempan, bin gana, bin ranka e number ganadó. Ke men, ora bo bini dos dia, tres dia promé ku sorteo, no, ta tur e numbernan a bai laga bo. Rosati ta ei? Ke men, si, nos, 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 bo mira ki mi ke men asina aki. Si. No, esei en bèrdat. Den e e sinku sorteonan ku nos tene aña pasá tabata tin hende ku a bin trempan i ta tin hende ku a ranka number vast ku nan ta hunga eseinan. Dus wak suèltu, suèltu ta algu relativo. Mi suèltu no ta bo suèltu, bo suèltu no ta mi suèltu. Pero den wega bo mester ta. Den wega bo mester ta, anto e ora ei bo tin chèns pa bo por Partisipá pa abo por ta un di e felis ganadornan di un di e dos outonan aki. Esaki ta dos proménan di e shetenan di aña 2015 i keda pendiente partisipá, manera mi ta bisa, pa abo por tin oportunidat. Pasobra awor aki nos ta na outonan di aña 2015, pero chèns ta grandi ku den e segundo Fundraising ku ta bai bini den aña aki, bo ta bai autonan di aña 2016. Kaba. Ke men di nos ta keda entrega bo lo ultimo ku ta sali riba merkado. Exactamente. Pero lokual ku mi ke splika den banda tambe ta ku na momento ku bo bini bin buska bo lot, bo ta bini akinanan en bes ku bo bira man bai un supermarket, no, bai mi ke men saka Tur bosen pasa na sede akinan buska bolot. No sali trempon pasobra ora bo drenta supermarket nan bo ta sali. Un or ta bati binanan anto bo por ta un kaminda dos kaminda na un kaminda mesun ora. Pasa na MFK ne momentonan aki drenta tienda pa sirbi bo kinan nos tin un nos tin un jefrouw nos tin un princesa kinan ku ta na bo extra sueldo ku ta ranka pa number anto mari bo por a gana awe mari bo por a gana awe no bo ta bin bo ta ranka por lot pa sinku florin so no nos lider a evalua E sa ku e situashon di pueblo na e momentonan aki, ku sinku florin bo por gana un outo nobo nobo 2015. Kimen pueblo? No lubida bo ta pasa den Schottegatweg, den Saliña kinanan, drenta rapido, niun no ta wak bo, bo ta liber pa ranka. Ke ta atrobe esei kuater lot ta ta. Kuater lot, en bes di bo paga binti bo ta paga diesinku, shete lot oyente en bes di bo paga 35 bo ta paga 25 florin y 10 lot en bes di bo paga 50 florin bo ta paga 35 florin y asina bo por probecha di nos specialnan. Oyentenan nos ta yegando na e final di nos programa di awe mainta, bo programa Un Miho Kòrsou ta posibel. Nos kier a gradisi bo naturalmente di a skucha nos, gradisi bo di por a drenta bo kas, por a drenta bo outo, na bo trabou bo ta, di bo por a skucha nos y Un bia mas, nos ta akinan ta warda bo te un or di merdia, pa asina bo por probechá, ranka bo lòt, i mañan ku Dios ke, di dies or pa tres or di atardi, nos ta ayaná na Palo Blanku, schuin dilanti di Vandy's, riba e tereno di Real Deal, kaminda bo por kumpra e fruta i berduranan tambe na un preis barata. Ku tur dos nos outonan tambe ta bai tenanan, ku nos dos outonan Great Wall, e e Volk C30 i e mini SUV M4, tur dos di e prestigioso firma Star Motors. Un bia mas, danki pa skucha nos. Shurder, danki bo tambe pa akompañá mi awe minta den e programa. Sigur, sigur. Anto mi ta spera ku nos mensahe di awe minta a yega na e pueblo. Pueblo kuida bo mes, Pa bo cuida otro. Oyentenan, danki un bia mas y te djamars cu Dios ke den nos programa Un Miho Corsou ta Posibel. Nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nueb'or pa dies'or, tur djaweps di och'or pa nueb'or i tur djasabra di och'or pa nueb'or di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel.